Nyob zoo cov niam txiv sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj piav ib zaj dab neeg hais txog ntawm yawg Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd lub neej es nkawd mus yaum kev saum ntuj ceeb tsheej no nawb. Zaj no kuj tau los ntawm cov ua pog ua yawg, cov ua qub yav puag thaum yus tseem yau yau es lawv muab piav rau yus tau mloog ua si, ua dab neeg neej neeg khaws cia. Yog li ntawd hnub no thiaj yuav muab zaj dab neeg ntawm Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd coj los piav rau cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij tau mloog ua si nyob rau saum YouTube no. Zaj no kuj yog ib zaj uas zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd mam li muab zaj dab neeg no coj los piav pib tam sim no mus. Nyob rau yav puag thaum cov laus, muaj ib khub lub npe hu ua yawg Ntxoov Tuam, ib tug hu ua yawg Ntxoov Kos. Nkawd yog ob kwv tij lauj. Lawv khiav teb kev chaw es nim khiav los nyob hauv ib lub zos, lub niag zos ntawd es los nyob tau neeg tsis tshua coob es nkawd nim los ua tsev zig zog nrog tej pej xeem nyob. Nyob nyob tau ob peb xyoos nram qab no es neeg yuav khiav los puv zej puv zos yuav coob li nyob. Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd mus ua liaj ua teb, teb nim loj loj dav dav, tab sis ua tau liaj ua teb xwb twb tsis muaj nqaij ntsuab ntsag noj. Yawg Ntxoov Tuam nyob nyob, yawg Ntxoov Tuam mus hais rau yawg Ntxoov Kos tias, Ntxoov Kos, peb los nyob hauv lub zej lub zog no es tau ob peb lej peb xyoos no es tsis tau mus laij hav zoov es nim no lawv piav tias nyob ntawm peb lub zos no mus puag tim cuam lub roob kaum lub hav puag tid, muaj ib lub hav zoov nuj txeeg loj loj es muaj nqaij ntsuab ntsag yuav thoob tim roob hauv pes li es tsis tau muaj neeg mus tua li. Yog koj tsis xav li cas no, tag kis sawv ntxov ntxov es koj tuaj es wb mus laij seb puas tau me ntsis nqaij los rau poj niam tub se tau noj. Ntxoov Kos kuj tias, Ntxoov Tuam, kuv kuj hnov lawv hais li ntawd thiab, tsis khoom li ces tag kis khoom ces wb npaj mus li ob peb hnub wb mam li los nawb. Ces Ntxoov Tuam kuj ua li ntawd mas, Ntxoov Kos, yog tias koj khoom no los tag kis sawv ntxov ntxov wb npaj khoom npaj txhuv mus pw li ob peb hmos wb mam los nawb. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd kuj mus npaj ces nkawd pw ib hmos ces nkawd yeej hais poj niam tub se hais tias nkawd yuav mus pw li ob peb hnub es kom tau nqaij ntsuab ntsag es coj los rau me tub me nyuam noj kom ua siab loj los nyob tos, es nkawd los txog mam li mus ua teb no na. Ces Ntxoov Kos sawv ntxov ntxov tuaj tsa Ntxoov Tuam ces Ntxoov Tuam nkawd nqa ib leeg ib rab phom ces nkawd mus lauj, npaj txhuv thiab npaj ib leeg ib daim pam mus pw puag tim ib daim uas lag zeb tim qhov tsua puag tim hav zoov xwb lauj. Ces zaum ntawd nkawd taug kev mus ces nkawd mus mus ib hnub mus cuam lub roob kaum lub hav deb deb, mus txog ib hnub es twb yuav tsaus ntuj ces twb mus yos tsis tau lawm ces mus txog tsaus ntuj lawm ces nkawd kuj mus xam xam qhov twg los tsis muaj chaw pw. Ua cas nkawd saib puag saum ib nta tsua los yog puag saum qhov tsua puag saum ntsis roob saud nim muaj ib lub qhov tsua loj loj ib kis zeb zoo pw puag saud. Yog li ntawd nkawd hais tias nkawd mus pw saud, tag kis sawv ntxov ntxov nkawd mam li nqes saud los tua tej tsiaj ntsuab ntsag hauv no xwb. Ces nkawd kuj mus txog saud ces twb tsaus ntuj zem zuag lawm ces ua cas lub niag qhov tsua nim loj khoob tshuv puag tod. Ces nkawd pom ib kis zeb sab tom no ntawm ntug uas qhov tsua ntawd kuj zoo pw me ntsis. Ces tab tom txaus txaus ob leeg pw, tab tom zoo ua ib qho uas kem zoo zoo pob zeb lag zeb los sib thaiv dog pes daws ua ib lub niag qhov ua plaub fab zoo pw, thaiv li nyob tsis muaj leej twg pom yus, yus nyob tom no ces pom lawv xwb. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd pw pw ib tsam ib tag hmo ces ua cas hnov ntawm lub niag qhov tsua ntawd dawm di doog pob zeb mas nim pob me nphua npaum nkaus ntiaj teb ua npog, ua qhov zeb qhov tsua mas nim paub deeg li ub li no av qeeg lauj. Ces ua cas Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd tsim los ua cas lub niag qhov tsua ntawd nim deeg xyuas cas npaum nkaus twb yuav pob los. Ces Ntxoov Kos hais Ntxoov Tuam, Ntxoov Tuam, ua cas ne? Ua pob zeb nrov di dawg li no tsis nyo no tsis yog lub niag qhov tsua no yuav pob los cas ne? Ua cas nkawd hais li no nim cia li hlo puag pem lub niag qhov tsua dub li nyiab puag pem tuaj lauj. Cia lam lug tub tsaus ntuj li nyo, ua cas nim pom ib lub niag qhov tsua cia lam iab npaum nkaus li yav ntsuab hnub npaum nkaus lub niag hnub ci puag saum ntuj tuaj cia li nyo puag tom qhov tsua tuaj lauj. Ces Ntxoov Tuam hais rau Ntxoov Kos tias, Ntxoov Kos, ua cas lub niag qhov tsua ne tsaus li nyiab li no xwb ua cas yuav ci tau li no tuaj, ntshe wb mus xauj seb yog dab tsi os. Ntxoov Kos kuj hais tias, Ntxoov Tuam, yog li ntawd ces wb mus saib seb yog dab tsi os. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd nkag nkag mus ntawm lub niag qhov tsua ntawd mus mus txog puag tom lub niag qhov tsua ua cas ci ci xwb tsis pom dab tsi li. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos, Ntxoov Kos, tsis pom dab tsi li os, cas ci qhov muag luaj li no, txawv tag npaum li, wb yuav mus kom deb zog mus tom ntej seb, mus puag tod seb puas pom dab tsi. Ces nkawd cia li mus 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 ces zoo li nkawd tsis ntsia tom qab ces tsis pom nram qab li vim qhov ci ntsa iab xwb. Mus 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 thoob kiag lub niag qhov tsua ua cas mus tshwm nkaus sab tod ua cas zoo nkaus muaj lub niag qhov tsua tshwm nws ib sab ntuj lawm lauj. Nkawd mus tshwm plaws ntawm ntug qhov tsua ntawd ua cas ntsia mas ua cas ntshav ntuj ntsig, xyoob ntoo nim ntsuab li xiab, fuab cua nim nplawm ntws, noog quaj zem zaws, me kab me noog quaj yuav kho siab li nyob. Ntxoov Tuam thiaj Ntxoov Kos, Ntxoov Kos, sab ntuj no yog sab ntuj twg lawm ua cas wb yuav tuaj txawv ua luaj li? Ua cas sab ntuj teb no yuav kho li siab nyiag, ua cas yuav txawv hlo ib tsoom ntuj li lawm os? Ces Ntxoov Kos ntsia ntsia hauv qab tsoob puag hauv ua cas muaj lub hav tiaj tiaj muaj tsev pig pawg lug lauj. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam, koj ntsia puag hauv seb ua cas muaj ib co pej xeem nyob puag hauv lub niag zos hauv es tsev nqeeb pig pawg lug hauv es tsev nqeeb los muaj, tsev muaj nyiam muaj kub los muaj, zoo li peb yaj ceeb es puas yog muaj neeg nyob thiab, cas peb tsis tau paub hais tias sab ntuj tom no yuav muaj neeg tuaj nyob li no thiab. Ua cas yuav muaj tsev tuaj kub tuaj kaus los muaj, tsev nqeeb los muaj, tsev ua pob zeb pob tsuas los muaj, txawv ua luaj li os. Ces Ntxoov Tuam kuj ntsia ntsia, Ntxoov Tuam, cas yuav txawv ua luaj li no, sab ntuj tom peb tsaus li nyob cas nkag qhov no los xwb yuav tshav ntuj ntsig li lauj. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd tsis nco qab hais tias yuav tig rov qab mus xyuas seb zoo li cas no nkawd cia li los lawm no na. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd maj mam nqis vim tias nkawd uas tawm puag saum roob ntsis roob puag saum ub thiab, tab sis nkawd mus rau ib sab ntuj lawm ces lub niag qhov rooj ntawd yog lub niag qhov rooj ntug es qheb mus saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv yaj ceeb no na. Ces nkawd mus tau saum ntuj ceeb tsheej lub ntiaj teb ces nkawd tsis paub ces nkawd nqis lauj, nqis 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 ib hnub mus rau hauv lawv lub zos. Nkawd lub zos mus mas deb li deb thiab xwb, nkawd tsuas ntsia saum no pom mas me aiv puag hauv ces lub caij ntawd ces twb tav su li nyob. Hnub tuaj tuaj nkawd mus txog hauv ces twb peb plaub moos uas yuav tsaus ntuj. Ces ua cas nkawd los ze tom ntug zos no cas lawv pom ib lub niag tsev uas nyob ntsug me ntsis puag tom ntug zos no es nyob ze ntawm ntug zos hav zoov tsem tsawv. Nkawd xav tias, ab, ua cas cov niag tsev no txawv tag npaum li, loj los loj hos txawv li txawv, ib tug tsis txij ntshe nyav as. Ntxoov Tuam hais no Ntxoov Kos, Ntxoov Kos tias, Ntxoov Tuam, txhob txawm txhawj txhob txawm xav, wb maj mam nyas mus ntawm lub niag tsev ko es twb nyob ntsug me ntsis es wb mus noog seb mus ntsia seb cov neeg ko yog neeg dab tsi thiab ua lub zos no nyob rau qhov twg cas yuav txawv ua luaj. Ces yog li ntawd ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd nkag los ze ze ntawm lub tsev ntawd, muaj hav zoov nuj txeeg nyob ze ze sib npuab npi nkaus ntawd ces nkawd thiaj los xauj xauj ua cas pom ib tug niam tais pog laus nyob ntawm uas qhov rooj ua ua paj ntaub lauj. Ces nkawd kuj nkaum ntawm ib niag qho nyom uas nyob ze ze ntawm ntug tsev ntawd, nkawd kuj los noog hais tias, Niam tais, niam tais, nej lub zos no es nyob qhov twg thiab hu li cas os? Ua cas tus niam tais ntawd tsa taub hau ntsia tom tej pem tej tsis pom leej twg li. Ces hnov leej niag suab li ntawd xwb niam tais kuj xav tias ab ntshe lam sab ntsej no xwb pob. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos tias, Ab, niam tais tsis hnov wb a, tsab hais dua seb. Niam tais, niam tais, ua ntawm nej lub zos no es lub zos hu li cas thiab nyob qhov twg os? Ces ua cas niam tais teb tias, Me tub, koj nyob qhov twg os? Cas nej tuaj qhov twg tuaj los cas nej pheej noog li ko es tsis pom nej li? Tawm los seb niam tais puas paub nej os. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos ua tsis tau tes ces nkawd ua tsis tau ces lam tawm mus seb. Ua cas nkawd tawm mus txog na ua cas niam tais loj li loj, niam tais loj npaum nkaus li os, li peb cov Hmoob hais yav puag thaud ne yom, uas cov neeg puag thaud neeg loj loj siab siab uas ntawm hauv ntsob los yog hauv siab muaj xya tshim no na. Xya tshim no mas uas loj loj heev, tej zaum tseem loj tshaj Meskas no na, neeg muaj xya tshim ntawm lub hauv ntsob no mas uas tej zaum siab zog Meskas thiab loj tshaj Meskas na. Mas muab hais mas tej zaum yuav loj li cov neeg npij fuj uas loj loj ntawd no. Peb Hmoob yav puag thaum ub mas yog cov neeg loj loj li ntawd, yeej zoo li tej neeg tam sim no tab sis lawv tsuas loj loj li ntawd xwb no na. Ces lawv cov neeg ntawd yog neeg nyob qaum ntuj lawm ces lawv loj loj ces nkawd ntsia txawv txawv ces nkawd tias, Niam tais, wb tuaj no, wb tuaj tsis paub es xyov pom nej lub zos zoo li no es xyov yog nyob qhov twg es thiaj lam los noog seb nej lub zos no muaj Hmoob nyob coob thiab los yog uas ua cas nej qhuav ua zos tshiab los ua zos qub cas nej cov tsev no yuav ntau ua luaj li, lam noog seb lub zos no hu li cas thiab nyob qhov twg no. Ces tus niam tais tias, Me tub, kuv yog niam tais ces kuv ntsia neb xwb ces kuv yeej paub lawm os. Neb yog neeg yaj ceeb es peb yog neeg qaum ntuj es ntshe neb tuaj li cas tuaj ntshe neb tsov tsis tau lawm os me tub. Nim tsis paub xwb os, peb lub zos no ces nyob saum ntuj ceeb tsheeb. Es neb tuaj li cas tuaj, tuaj txog ntawm ko. Ces ob thaum hais li no rau Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd ces nkawd nyuam siab lauj. Nkawd tias ua cas nyob tsis nyob es tseem mus nkag kom tshwm sau yam ceeb no thiab tiag los dag. Ntsia cov neeg no ces yus twb paub lawm ces ntshe yuav tu siab ntsho, yuav ua cas lauj. Ces nkawd sib ntsia sib ntsia ces kua muag poob dawb vog. Ces tsis paub yuav hais li cas niam tais, wb ces tsis paub es wb tuaj laij hav zoov es wb mus nkaum mus pw hauv ib lub niag qhov tsua, lub qhov niag tsua ntawd nim ci li nyiaj es ci lam ntsa iab es wb tsis paub es wb nkag los xauj na ua cas pom nej lub zos nyob puag hauv no es wb xav tias muaj zos nyob ze peb zej peb zos wb thiaj los saib no ua cas yog niam zej niam zos. Niam tais, me tub, nej tsis paub os, qhov tsoom tsua ko ces twb yog peb neeg qaum ntuj es lub niag qhov tsoom es ntug es mus tshwm hauv yam ceeb es nim tsis paub nim tuam txog lub caij uas zoo caij zoo nyoog es lub niag qhov tsoom ntawd qhib es nim thiaj li los tau muaj uas tub mab tub qhe zov thiab tab sis ntshe lawv tsis nco pom neb. Neb los tau peb tsoom teb tsoom ntug no ces neb yuav tsov tsis tau me tub. Neb tuam hauv yam ceeb tuaj ces lawv paub ces lawv yuav ua plaub ua ntug rau neb, ntshe neb yuav tsov tsis tau os. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd nyuam nyuam siab ces nkawd tsis paub li cas ces nkawd tias niam tais, zaum no wb tuaj yuam kev lawm ces ntshe tsis muaj chaw so ces yog koj tsis xav li cas wb yuav thov los so koj tsev li ob peb hmo, wb yuav npam siab seb wb yuav yos kev li cas puas tau mus tsev. Niam tais kuj tias, Xob txhawj ob tug me tub, kuv ces yog ib tug niag pom ntsuam, kuv niag thaub yug tau ob niag ntxhais rau kuv es kuv niag thaub twb pais ka lees ntxov ntxov lawm. Yog neb tsis xav li cas los los so hauv kuv es txhob mus qhia rau zem tsaum zos lawv thiaj tsis nrhiav plaub nrhiav ntug rau neb os, vim neb yog neeg yam ceeb. Es kuv mam li hu kuv ob niag ntxhais tuaj coj neb mus hauv tsev mus ze mus nkaum es mus ua zaub mov rau neb noj. Ces niam tais hu niam tais ob tug ntxhais hauv tsev tawm plaws tuaj, xauj xauj ntawm qhov rooj na, ab, ua cas ntsia kiag ob tug tub hluas Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd kuj tseem hluas thiab, muaj poj niam tub se lawm tiam sis tseem hluas no na. Ces ob tug ntxhais pom dheev ob ntxhais nyiam nyiam Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd ntsia ob niag ntxhais ntawd los kuj zoo zoo nkauj li thiab lauj. Neeg qaum ntuj ces zoo nkauj, lawv hais tias neeg qaum ntuj zoo nkauj nim dawb paug, nim muaj cag thiab plaub hau ntxhee yees dub nciab, lub cev mas nim yiag txias, zoo nkauj li niaj ib ce dawb paug. Ces ob tug ntxhais tias, Ob tug nus, neb tuaj los es los tsev os, los tsev no los zaum hauv tsev no, wb mam li mus ntes qaib los tua rau peb noj, mam nrhiav hmo rau peb noj, nrog peb nyob ob peb hnub seb neb puas nrhiav tau kev mus tsev os. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd tu tu siab ces nkawd mus hauv tsev lauj. Ces ob tug muam ntawd mus ntes qaib los tua tsuag tsuag coj los ua hmo rau lawv noj ces ua cas tus qaib los loj li loj ho, tej lauj kaub los loj li loj lauj. Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd ces noj me me xwb los yeej tsau tsau lawm lauj. Lawv tej tais diav ces loj tsis loj, tej txaj chaw los loj loj xwb, ob niag hluas nkauj ntawd loj loj thiab ces nkawd ces txij tes hauv siab thiab qis hauv no xwb ces nkawd xav xav, yog neeg no loj luaj li ntshe yus nyob nrog lawv nyob puas tau ne, xav xav li ntawd. Ces tsaus ntuj lawm ces lawv kuj muaj ib lub txaj qhua nyob ntawd ces nkawd kuj mus kho rau nkawd pw. Ces nkawd tus niam tais hais li no, Me tub, neb pw os, pw tag kis sawv ntxov ntxov no ces kuv hais kuv ob tug ntxhais no coj neb mus ua teb puag nram peb daim teb deb deb lawm, tsis muaj neeg ua ze peb li, peb yog peb niam tub ntsuag no li no xwb, peb mus ua deb deb ntshav kom tsis muaj neeg pom. Neb nrog kuv ob tug ntxhais mus kom zej thiaj zos thiaj tsis pom. Tsaus ntuj ces neb mam li los, yog tias zej tej zos pom ces lawv yuav ua plaub ua ntug tuaj rau peb, ntshe peb yuav raug plaub tsaus ntug, ntshe lawv yuav tsoo siab peb, nej mus tsaus ntuj nej mam los nawb. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd teb tias, Ua li niam tais, tag kis mam li nrog koj ob tug ntxhais peb mam li mus ua teb os. Ces nkawd pw pw ib hmos, yav kaj ntug ntawd ces ob tug ntxhais dej tsa Ntxoov Tuam nkawd nrog nkawd mus ua teb ces nkawd me me ces muab nkawd ntim kawm, ev ib lub kawm yeej muab nkawd ntim mus xwb lauj, muab ntaub qhwv zoo zoo ces mam li muab nkawd tso rau hauv. Ces muab nkawd ev ev mus puag txog nram teb ces lawv mus ua teb ces tsis muaj hlau ua vim nkawd me me ces hlau loj loj xwb ces ob niag hluas nkauj ua xwb ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd tsuas pes nyob tham pem nrog ob niag hluas nkauj kom txhob laj laj nyob xwb. Ces ob niag hluas nkauj ntawd lawv kuj ua ib hnub teb tham pem tso dag tso luag ces zoo li ob tug hluas nkauj ntawd muaj muaj siab rau Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd lawm, ho Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd los muaj muaj siab li thiab lauj, zoo li tsis nco lub neej uas nyob hauv yaj ceeb lawm. Ces tham tham ces muaj muaj siab ces lawv rov qab los tsev lauj. Hmo ntawd ces los los pw tom tsev ces niam tais tias, Tag kis neb rov mus ua teb os, es kom mus li ob peb hnub es neb mus tom teb mus nrog me ntxhais nyob es mus xav tswv yim seb neb los qhov twg los thiab neb yuav xav li cas neb npaj puas tau rov qab. Ces nkawd xav ces nkawd kuj rov mus ua teb, tag kis sawv ntxov nrog ob tug ntxhais mus. Ces nkawd kuj hais rau ob tug hluas nkauj tias, Ob tug muam, yog ntshe neb tham tau peb lub no es tsis nco qab noog neb lawm es hauv nej no lub niag rooj vag wb los thaum wb qhia nej, wb los ntawd ntshe wb tsov ua tau qab lawm. Ces ob tug nus, neb tsov tsis tau lawm os, saud ces muaj tub mab tub qhe zov coob coob es ntshe txoj koob txoj moo zoo es neb tawm neb los hauv yaj ceeb los ntshe lawv tsis nco qab, ntshe lawv mus noj mov noj su lawv tsis pom neb, neb thiaj los tau xwb os. Yog zaum no neb tso mus ces lawv muab neb ntes mus ces lawv yuav muab neb tua pov tseg, yuav tsis pub neb ua neeg nyob lawm ces neb yuav tsis mus pom neb tej poj niam tub se, ntshe neb lam nrog peb nyob saum ntuj ceeb tsheej no. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd quaj quaj ces nkawd kuj poob li hnyiab ces Ntxoov Tuam xav xav, Ntxoov Tuam hais tias, Cov muam, nyob saum yaj ceeb no wb yuav nrog neb nyob tau li cas? Wb yog neeg me no ib hnub twg lawv paub los lawv kawg tua wb yuav ua cas lauj? Nkawd quaj quaj ces ob tug muam tias, Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias, txhob quaj quaj mas, yeej muaj nyob tau xwb. Nyob ntawm peb zos no puag tim ob lub roob puag tid, mus deb rawv puag tid na, muaj ib lub pas dej uas cov neeg uas me me los yog cov neeg uas nws laus nws paub tuag, tuaj haus tag ces tsis paub laus tsis paub tuag li lawm os, yuav nyob phav phav xyoo mam tuag xwb. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd kuj zoo siab kiag. Ces nkawd kuj tias, Yog li ntawd no koj tsis xav cas koj coj wb mus? Ces tso seb neb nyob puas ntev no seb neb mus puas tau tsev, yog tsis tau mam coj neb mus na. Ces tham tham ces lawv tuaj ua teb tau ob peb hnub ces zoo nkaus nkawd muab muab siab ces zoo nkaus nkawd mus tsis tau tsev lawm. Ces yog li ntawd Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias thiaj hais rau nkawd tias, Ob tug muam, tuaj nrog neb nyob tau ntau hnub thiab ntau lub, tuaj nrog neb ua teb ntau hnub no lawm es ntshe wb muaj siab rau neb lawm, neb puas kam yuav wb vim wb ua tsis paub mus qhov twg lawm. Ces nkawd kuj tias, Ab, ob tug nus, neb txhob hais li ko mas, tsam neb ho xyeej wb xwb os, wb tsis xyeej neb as, wb yeej nyiam neb kawg. Yog li ntawd ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd kuj zoo siab ces nkawd tias, Ab, wb ob leeg pw txaj qhua xwb, zaum no yog wb yuav tau nkawd ces wb yuav mus nrog nkawd pw tom txaj lauj. Ces hnub ntawd lawv txhob ua teb los tsev ces zaum ntawd Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd tuaj mus nrog lawv nyob tau ib hlis lawm. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd txiav txim siab tias mus tsis tau hauv yaj ceeb ces nkawd yuav ua siab nyob saum ntuj ceeb tsheej. Ces yog li ntawd thaum los txog ces kuj ua mov noj tag ces kuj los nyob tham pem ua si thaum hmo ntuj. Ces ua ntej yuav pw ntawd Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias kuj hais rau nws niam tias, Niam pog, tuaj nrog nej nyob tau ib hlis no lawm os, koj ob tug ntxhais no los zoo li tsis tau muaj hluas thiab, zoo li wb muaj siab rau koj ob tug ntxhais lawm es koj tsis xav li cas no, koj puas kam muab rau wb ua poj ua sev? Ces ab, niam tais pog laus hnov li no ces niam tais pog laus zoo siab lauj. Niam tais tias, Ob tug me tub, yog hais tias neb nyiam tiag no los neb yuav los tau, vim hais tias ob tug ntxhais no ces peb yog ua tsis muaj txiv ces zej zog tsis nyiam peb, lawv cem cem peb, twb tsis muaj leej twg tuaj tham li. Yog neb nyiam tiag no los neb yuav ua poj ua sev tau, tsuav kuv ua niam nyob no ces kuv yeej kam kawg. Ces Ntxoov Yias thiab Ntxoov Tuam nkawd zoo siab ces niam tais hais rau niam tais ob tug ntxhais tias, Me ntxhais, yog tias nkawd txiav txim siab nrog peb nyob sau ntuj ceeb tsheej no lawm ces neb coj nkawd mus hauv lub pas dej puag tim cov roob, lub niag roob puag tid, muaj lub niag qhov dej, thaum ub kuv coj neb mus qhia qhia ntawd, cov neeg ntawd lub niag pas dej ntawd ces haus rau cov neeg yam ceeb haus tas nws paub loj thiab haus tsis paub tuag, ntshe yuav nyob ntev qhawv mus phav xyoo mam li tuag lauj. Peb neeg yam ceeb ces peb nyob phav phav xyoo mam tuag, lawv yog neeg yam ceeb ces lawv nyob li ib xyoos thiab ces 100 xyoo thiab ces lawv tuag lawm. Peb yog neeg qaum ntuj ces peb tsis paub tuag. Neb coj nkawd mus haus kom nkawd loj thiab nkawd nrog neb nyob phav phav xyoo nawb. nkawd los ua neb ob tug txiv yuav los pab peb thiab los npaj lub neej rau neb ob tug ntxhais ko, tag kis sawv ntxov coj nkawd mus os. Ces hmo ntawd ces lawv pw ib hmos yov kaj ntug, niam tais pog laus twb los tsa niam tais pog laus ob tug ntxhais thiab rau Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd hais tias, nej mus na, mus yav ntxov ntxov no, mus haus yav ntxov ntxov no thiaj li muaj hwj chim zoo os. Ces ob tug ntxhais coj Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd mus deb kawg, mus ob peb lub roob mam li mus txog ces ua tseem sawv ntxov ces hnub qhov ntsa tuaj xwb ces lawv twb mus txog ces ua cas mus txog lub niag qhov tsua ntawd ces mus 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 ces pom lub pas dej ces yuav ci ntsa iab hauv tuaj lauj, ci lam ntxiag xwb ces ob tug muam, ob tug ntxhais ne thiaj tias, Ntxoov Tuam, Ntxoov Kos, lub pas dej no ces yog lub kuv niam qhia rau wb kom wb coj neb tuaj haus ces neb haus tag lawm ces neb wb ob tug txiv na. Ces nkawd teb tias, Aw, yog tias wb loj tau thiab muaj txoj sia nyob ntev li nej hais ces wb mam li yuav neb. Ces nkawd kuj daus ib leeg ib qho dej hauv los tso Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd haus ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd haus tag nrho ces ua cas nkawd cia li paub loj lauj, loj siab ntshua zoo nraug ntxiag li lawv cov neeg nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm lauj. Ces los zoo nraug thiab loj ib yam nkaus lawm ces sib sib nyiam ces zaum ntawd ces lawv sib tua tes los tsev lauj. Los los txog tom uas ntug kev no ces ua cas tuab neeg tuaj ua liaj ua teb ces pom ua cas Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos thiab ob tug hluas nkauj ces lam hais rau ob tug ntxhais, Me ntxhais, ob tug hluas ko nyob qhov twg tuaj ua cas yuav hluas zoo nraug thiab txawv ua luaj li, lawv tuaj zos twg tuaj na? Ces ob tug ntxhais kuj tias, Txiv ntxawm, wb ob tug no tsis yog ob tug hluas los, wb ob tug txiv, nkawd tuaj ib lub zos deb deb tuaj es nkawd tuaj yog poj niam yuav es zaum no nkawd tuaj yuav tau wb lawm ces nkawd los ua wb ob tug txiv lawm. No ces tej zej tej zog tias, Nej yog peb niam tub ntsuag ntsuag no yog muaj tej neeg tuaj yuav neb ces ib qho zoo es thaum twg nej mam li ua tshoob os. Ces ob tug ntxhais tias, Ob peb hnub tom ntej no ces peb ua tshoob es nej tuaj nrog peb ua noj nqaij haus cawv es tuaj ua tshoob nawb. Ces cov tej pej xeem ua tej ntawd ua li mas nej mus ob peb hnub es ua noj haus peb mam tuaj. Ces lawv los tsev lauj, los los tsev ces zaum ntawd ces lawv los sib sau ua lub neej lauj. Ntxoov Tuam muaj Ntxoov Tuam poj niam ces Ntxoov Kos muaj Ntxoov Kos poj niam ces nyias mus nrog nyias poj niam pw lawm lauj. Ces niam tais zoo siab lauj, niam tais tias, Zaum no ces kuv ob tug me ntxhais muaj txim muaj nkawm lawm ces ntshe kuv yuav zoo zoo lub siab. Ces zaum ntawd ces tej pej xeem tuaj pom nkawd ob tug txiv, pom Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd los lawv thiaj tsis ntshai thiab tsis paub lawm lauj. Ces rau siab ua neej. Ces zaum ntawd Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd twb muaj ib leeg ib tug tub lawm lauj, nyob tau ntau lub xyoo lawm ces muaj ib leeg ib tug tub ces lawv niaj hnub mus ua teb ces mus nqa tej pob kws tej dib tej taub los muag taj laj ces muaj tau muaj muaj nyiaj ces mus ua lub tsev tshiab, tsev zeb tsev tsua ces nws niam zoo zoo siab. Nws niam ib xyoos laus zus ib xyoos laus zus ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd twb mus nyob tau plaub thiab tsib xyoos lawm lauj. Ces zaum ntawd nws niam laus laus ces nws niam tuag lauj. Ces Ntxoov Tuam nkawd nyob nyob nram qab no tso muaj ib leeg ib tug ntxhais. Ces muaj ib hnub ces Ntxoov Tuam lawv mus ua teb, Ntxoov Tuam mus nyob ib qho siab siab ntsia ntsoov puag tim tej, Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd kho siab ces nkawd pheej seev seev txog niam loj nyob hauv yam ceeb tias, Ab, kuv tub Tuam ncaim tau plaub tsib lub xyoo na, kuv pom niam tub se nyob hauv yam ceeb yuav zoo li cas lawm lauj, ntshe kuv yuav nco. yus poj niam tub se thiab me tub me nyuam ntshe twb yuav loj tiav hluas zoo li ib yam li yus ua niam ua txiv lawm lauj. Ces nkawd ob tug niam yau no ces nkawd tias, Koj txiv, koj seev txog dab tsi cas kom tsis qhia kuv es kuv thiaj pab tau koj, koj txiv. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd thiaj li qhia rau nkawd ob tug niam yau tias, Koj niam, thaum wb tseem nyob hauv yaj ceeb wb twb muaj niam loj lawm es tsis tau qhia rau neb, es wb yaum kev tuaj saum yaj ceeb no lawm xwb. Wb muaj poj niam tub se me tub me nyuam loj nyob hauv yaj ceeb es nco nco es thiaj seev li no. Yog koj txiv, ua cas wb twb sib ua tau plaub tsib lub xyoo na koj tsis qhia kuv tias koj muaj poj niam na? Paub tias koj kho siab li ko muaj li qhov tsua puag puag tid, es tsis yog lub neb tuaj, hnub ntawd mas nws ntsia pom yam ceeb. Yog neb nco nco no ces mam li coj neb mus saib hauv yam ceeb seb puas pom neb ob tug poj niam os. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd ob tug poj niam nyob hauv yam ceeb ces nkawd tuaj nyob tau nyob saum yam ceeb no ces nyob saum ntuj ceeb tsheej no ces twb ib xyoos los tau nyob ib xyoos saum no ces hauv yam ceeb ces tau ob xyoos lawm no na. Ces nkawd mus nyob tau plaub lub xyoos ces twb tau yim lub xyoos. Ces nkawd cov me tub me nyuam thaum nkawd tuaj tseem yau ces twb loj tag lawm thiab, kuj tsis tau tiav nkauj tiav nraug kuj tseem ua muaj li xya yim lub xyoos ntawd lawm thiab. Ces yog li ntawd ces nkawd kho kho siab ces nkawd thiaj tias yog li ntawd ces kom uas nkawd ob tug niam yau coj nkawd mus puag tim lub niag rooj ntug tid seb mus tsom seb puas pom. Ces ob niam yau tias, Hnub no ua teb ib hnub es tag kis yav kaj ntug wb mam li coj mus qheb saib hauv yam ceeb seb puas pom neb ob tug poj niam os koj txiv. Ces zaum ntawd ces lawv ua ib hnub teb tsaus ntuj ces tag kis sawv ntxov ces lawv thiaj sawv ntxov ntxov mus puag tim ib lub niag qhov tsua. Ces mus txog hauv ces muaj ib daim laj zeb loj loj. Ces yog li ntawd ces ob niag poj niam mus txog lawm, ob poj niam muab thawb li nyo ces ua cas pom hauv yam ceeb os. Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd saib nkawd ob niag poj niam cev tuam mus ua teb thaum sawv ntxov ntxov es nram teb, ua cas yog kho siab li nyo nco Ntxoov Tuam nkawd twb tsis tau mus yuav txiv. Nim seev tias, Kuv tus Ntxoov Tuam thiab kuv tus Ntxoov Kos, nkawd ob tug poj niam seev li no tias, Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos, neb pawv mus rau qhov twg lawm ua cas yuav tau ntau lub xyoo li no yuav tseg? Os, kuv nyob es kuv yuav nco koj ua luaj li no, xyov koj mus ciaj los mus tuag li koj yeej tsis xa ib tsab xov los, kuv nyob kuv yuav kho siab koj ua luaj li tag npaum li no ne. Pheej seev seev ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd pom ces nkawd kua muag nim poob li nyo, ib lub ntaus ib lub. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd tus niam yau tias, Neb txhob tu siab mas koj txiv. Txawm niam loj nyob rau hauv los neb yeej xa xov mus tau tab sis neb yuav mus tsis tau. Ntshe kuv muab ib leeg ib tsab xov thiab ib tsab ntawv nyob ntawm no muab rau neb sau neb xa mus. Ces yog li ntawd nkawd kuj, ob tug poj niam muab xaum thiab muab ntawv coj Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd sau. Ces thaum lawv muab sau tag ces lawv muab xa pov mus ces ab, nyob saum ntuj ceeb tsheej ces xa xov ces xa thaum nyob saum no mas yog ntawv os, koj muab tso mus ces yog me kab me noog lawm xwb. Tso plhuav rau hauv yam ceeb ces poob li nyo mus ces ua ob tug noog ya ya mus lauj. Ces nkawd ob daim teb los nyob tsis deb tsis ze sib npuab nkaus ntawd ces nyias ua nyias ciam teb ces nkawd nyias nco nco nyias ces nyias seev nyias ces ob tug me noog ntawd los tsaws ze ze ntawm nkawd ob tug poj niam ces ob tug noog quaj hais tias, Me koj niam, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj? Es kuv qhia koj ua niam tias kuv tseem muaj txoj sia nyob es ua siab ntev qhawv tos kuv. Muaj txoj koob txoj moo ces kuv yuav los ntsib koj. Hais li no rau nkawd ob tug poj niam ces nkawd ob tug poj niam noog noog ob niag noog ntawd hais. Ces ob niag poj niam ces haj yam kho siab kua muag poob ib lub ntau ib lub ua yim quaj los zoo siab los zoo ho quaj los quaj lauj. Quaj los quaj tu siab los tu siab lauj, tsis paub ua cas ces nyob nyob ib pliag zoo siab ces mus ua teb. Ua teb ib hnub tsaus ntuj ces los tsev ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd kuj tu tu siab quaj kua muag ib lub ntau ib lub ces so kua muag ces los tsev lauj. Ces zaum ntawd los nyob ces kho kho siab ces niaj hnub mus ua teb, nyob nyob ib xyoos nram qab no ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias thiaj hais rau nkawd ob tug niam yau tias, koj niam, nyob saum ntuj ceeb tsheej no es puas muaj ib lub qhov rooj vag twg lawm yuav tsab mus tshwm hauv yam ceeb, ntshe zaum no wb yuav mus wb yuav nco wb tus niam loj ua luaj li, es neb puas xav li cas? Ces ob tug niam yau tias, koj txiv, qhov muaj muaj kawg tab sis ntshe yuav mus nyuaj, ntshe yuav tau mus soj seb hnub twg lawv mus noj tub mab tub qhe mus noj su es tsis nco qab zov rooj vag ces neb mam khiav khiav nkag plhaw mus hauv yam ceeb, tsab mus nrhiav neb ob tug niam loj koj txiv. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd tias, koj niam, wb yuav mus zaum no mas wb yuav coj neb mus ua wb pom wb sev mus wb niam yau nyob hauv yam ceeb thiab, yog wb yuav mus wb coj tsis tau nej ces wb yuav tsis tshua xav mus thiab koj niam. Ces ob tug poj niam zoo siab ces ob tug poj niam yog li ntawd no, mus txog hauv yaj ceeb koj puas hlub wb lawm? Vim wb mus txog hauv mas wb tsis me li ho niag yaj ceeb os, ho neb ces neb muaj dej haus os. Ho peb niag qaum ntuj ces txawm peb yuav haus cov dej ntawd los ntshe peb yuav me tsis tau, peb yuav lom li qub li no. Es seb neb puas nyiam wb, yog thaum neb me wb loj es neb puas nyiam? Ces nkawd tias, koj niam, wb tsis nyiam neb, ua cas wb yuav neb na? Thaum ub wb tuaj poob saum no wb twb nyiam nyiam neb, wb thiaj li txiav txim siab yuav neb los mas. Ces yog li ntawd ces ob tug poj niam luag ntxhi ces nkawd twb muaj ib leeg ob tug me nyuam lawm, ib tug tub ib tug ntxhais lawm. Ces zaum ntawd lawv kuj mus nyias nyias lub rooj ntug ntawd. Ces lawv paub tias lub sij hawm twg lub sij hawm uas tub mab tub qhe mus noj su es tsis saib rooj vag ces lawv muaj ib lub pas dej nyob tsis deb tsis ze ntawd haus tuab neeg txawj loj txawj me ces cov neeg qaum ntuj ces tsis txawj me los cov neeg uas yam ceeb mas thiaj txawj loj xwb lauj, thiaj txawj me xwb ces mus txog ntawm rooj ntug ntawd ces tub mab tub qhe tsis nco qab zov ces lawv muab cov dej ntawd rau Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd haus ces lawv thiaj ib plhaw mus hauv yam ceeb ces ab mus tshwm ib lub niag zos uas nyob tsis deb, ua thov txim na yom, tshwm ib lub niag hav zoov nyob tsis deb ntawm Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias lawv lub niag zos ces ua cas Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd tias, ab, ua cas qhov no zoo li wb twb tuaj laij hav zoov ob peb zaug uas ze ntug zej ntug zos thiab na. Yog li ntawd sim mus tom ntej seb zoo cas. Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd coj nkawd ob tug poj niam thiab ob tug me nyuam taug kev los ces ua cas los tshwm txoj kev taug taug kev ces, ab, los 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 taug kev los ces ua cas los tshwm txoj kev ces los pom ib khub niam txiv laus los ev taws los so ntawd ces sab sab ces no tias, txiv ntxawm, lub niag zos no hu li no es nyob rau qhov twg os? Tias, ab, me tub thiab me nyab, nej tuaj es tsis yog nej tuaj lwm lub zos tuaj los ua cas nej txawv txawv thiab nej noog li ko nej nyob qhov twg os? Ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias nkawd tias, yawm txiv, tsis yog lub niag zos ko ces yog kuv lub es kuv mus ua lag ua luam Suav es mus tau kaum niam lub xyoo no es tsis nco tes qub zem qub zos li, tsis paub los es los tsis tau es lam noog seb puas yog los no. Ces tus txiv ntxawm tias, me tub, yog kawg lub niag zos ko ces twb yog peb niag lub es koj taug ncam qha ko mus mus lug pem lug nrad es ncam qha ces nqis hauv lub niag roob ko puag hauv ces nyob puag hauv. Ces lawv thiaj zoo siab hlo tias ua tsaug niam ntxawm thiab txiv ntxawm. Ces lawv los lauj, ces los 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 txog ntua saum ib nta roob no ces ntsia lub zos nyob puag hauv ua lub niag hav loj loj ces zoo siab hlo lauj. Quaj los quaj, koog muag los sij lawv, zoo siab hlo tias zaum no ces yuav los pom me tub me nyuam pom niam tub se. Ces zoo siab hlo ces tuav hlo niam yau tes thiab tuav me tub me nyuam tes ces los lauj. Ces los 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 txog ntua ntawm tsev, ces Ntxoov Tuam lub tsev nyob sab tid, Ntxoov Kos lub tsev no nyob sab tim no ces nkawd los txog ces nkawd los khob qhov rooj ces tawm ib tug tub los ces no tias koj yog leej twg os? Ces tus ntawd mas yog Ntxoov Tuam, nkawd ob tug tub ntawd mas yog ob tug tub uas thaum nkawd mus, nkawd ob tug tub tseem yau tsis tau paub tseem mos mos ab ces nkawd twb mus tau yim lub xyoo ces me tub me nyuam twb muaj xya yim xyoo cuaj kaum tawm xyoo lawm lauj, ces tsis paub nkawd lauj. Ces nug hais tias me tub, lub tsev no puas yog tus niam phauj lub npe hu li no nyob? Ces yog mas, tus koj yog kuv niam os, es koj yog leej twg? Me tub, koj puas kam hais koj niam tawm tuaj, kuv nrog koj niam tham me ntsis os. Ces nkawd ob tug tub khiav mas hais nkawd niam tawm tuaj ces ab ntsia dheev xwb ces yog nkawd ob tug txiv lauj, yog Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd ces ob tug poj niam ces koog muag poob nthav, koog muag poob nthav quaj nyo ces mus khawm nkaus nkawd ob tug txiv lauj, ces mus sib qawg quaj sib qawg quaj lauj. Ces kom txiv, koj pawv mus qhov twg ntau niam ntau lub xyoo no ua cas tsam no koj los tshwm no, koj mus rau qhov twg lawm es kuv xav tias koj mus tuag lawm no, es hnub no koj los txog no ua cas kuv yuav nco koj ua luaj, xyov yog tiag los yog dag no ces sib qawg quaj ib puas yam tsav lauj. Ces sib qawg quaj tas ces zoo siab ces los zaum ntawm txaj nraum zoov ces Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Kos nkawd thiaj hais rau nkawd ob tug niam loj tias koj niam, kuv mus es kuv yuav piav kom tas tas txij li hnub thaum es Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam wb mus laij hav zoov es wb ploj mus lawm, wb yuav qhia kom tas tas ib puas yam tsav rau koj ua niam loj nawb. Tus no yog uas wb tus niam yau es muaj nkawd es wb thiaj muaj txoj sia nyob txog niaj hnub no es kuv yuav piav qhia rau koj ua niam es koj niam txhob chim nawb. Ces Ntxoov Kos thiab Ntxoov Tuam nkawd thiaj li piav pib thaum hauv paus mus ti hauv ntsis hais tias twb yog hnub ntawd nkawd mus laij hav zoov es nkawd mus txog puag tim ib lub niag qhov tsua es nkawd mus pw es nyob nyob txog ib tag hmo es lub niag qhov tsua no ces ci ntsa iab es nkawd xav dab tsi no nkawd mus xauj es nkawd nim mus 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 cia li mus dhau es tsis nco qab xyuas txoj kev tuaj lawm es mus dhau lawm, tig tsis tau tsov es nkawd pom ib lub niag zos ua cas sab ntuj tod es nkag lub qhov tsua dhau sab ntuj tod cas yuav kaj ntsiag ntsiag tom qab yuav tsaus nti es wb xav tias lub niag zos ntawd yog zos dab tsi wb mus noog seb yog nyob qhov twg no wb cia li nqis mus wb tsis nco qab. Wb mus mus es mus txog hauv ua cas tej zej tej zog tsis zoo li peb zej peb zog no, yog tsev nyem tsev kub thiab tsev pob zeb pob tsua es tsev nim loj loj thiab cov neeg neeg mas loj loj es wb tsis paub wb nim mus noog noog rau wb niam yau no, wb niam tais, niam tais nim qhia tias ntawd yog saum ntuj ceeb tsheej ntshe yuav tsov tsis tau no wb nim quaj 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 quaj, wb tsis paub ua li cas niam tais rau wb hais tias yog hais tias txhob pub pej xeem pom, yog pej xeem pom ces pej xeem yuav muab wb coj mus txiav cia dab pov tseg tua pov tseg no. Wb quaj wb thov niam tais, niam tais yog li ntawd ces kom los nkaum hauv niam tais no. Wb mus nkaum wb mus pom niam yau nkawd, niam yau nkawd yog niam tais nkawd ob tug ntxhais wb tsis paub ua li cas. Nkawd nim cawm wb, nkawd niaj hnub muab wb coj mus nram teb mus ze nram teb thiaj pej xeem thiaj yog tsis tau thiaj tua tsis tau wb. Nkawd thiaj tias niam hais tias nyob puag saum lub niag qhov tsua saum muaj ib lub pas dej haus es tej neeg txawj loj txawj me no. Wb mus haus wb thiaj li loj loj li lawm, wb mus ua neej nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm os koj niam. Es nyob nyob ntau ntau lub xyoo es kuv nim kho kho siab nco nco koj. Niam yau thiaj hais tias yog tias kuv nco nco koj, niam yau yuav coj kuv mus saib hauv yaj ceeb ne thiaj los pom koj, koj nim seev seev txog kuv, kuv thiaj li sau ib tsab ntawv los quaj los nrhiav koj, koj puas hnov? Niam thiaj tias yog thaum uas Kuv mus ua teb nim los hu li ntawd ces twb yog thaum ntawd lawm no ces, yog mas koj niam, wb so tsab ntawv los ua tus me noog nim ya los tsawv ze koj nim quaj quaj, kuv mas nim quaj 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 mus sib law koj tsis paub li. Ho kuv nim ntsia ntsoov koj nco koj kawg ces nkawd sib tham sib tham quaj lauj. Ces tus niam loj kuj quaj quaj tag, niam loj kuj coj lawv los niam yau lawm hab nws tus txiv me tub me nyuam los tsev ces thiaj los nrhiav zaub nrhiav mov rau lawv noj lauj. Noj tag ces zaum ntawd ces los pw tau ob peb hnub ces Txoov Tuam thiab Ntxwv Nyi nkawd hais tias, koj niam, coj niam yau los, wb lub tsev no me me thiab tsis loj li uas lawv neeg nyob qaum ntuj es wb los ces wb ob tug niam yau no loj loj txawv txawv neeg li, ntshe wb yuav ua lub tsev kom loj thiab ua lub txaj kom loj thiab niam yau thiaj pw tau thiab, es thiaj los tau hauv vaj hauv tsev thiaj tsis me me. Ces lawv thiaj li mus txiav ntoo los ua vaj ua tsev kom loj thiab kom siab, mus ua txaj chaw pw tag ces Txoov Tuam thiab Ntxoov Yias lawv nkawd thiaj li tso tso siab ua lub neej. Niaj hnub mus ua liaj ua teb ces niam yau loj loj ces niam yau pab tau no ntau lauj. Ces nyob nram qab no ces nkawd thiaj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev. Ces ua ntej ntawd Ntxoov Tuam thiab Ntxoov Yias thiab ua ntej nkawd los laus nkawd yuav tuag ces nkawd yug tau ib leeg ib tug tub. Ces ob tug tub no yog huab tais qaum ntuj ob tug tub es nkawd xav tso los tso niam teb kom los cawm noob neej vim hais tias tim tom ntej no yuav muaj dab sau se no ces Yawm Saub huab tais ntuj thiaj tso nws ob tug tub los yug rau Ntxoov Tuam Ntxoov Yias nkawd ob tug tub es kom nkawd los cawm tuab neeg noob neej niam teb yuav sib ntaus sib tua, muaj dab coob coob thiab muaj neeg yuav sib ntaus sib tua ua tsov ua rog es kom los cawm noob neej niam teb no lauj. Ces nkawd yug tau ib leeg ib tug tub kawg ntawd ces nkawd los laus ces nkawd puv 120 xyoo lauj. Ces zam dab neeg no thiaj los xaus li no es lwm zaus mam li piav zam uas nkawd ob tug tub loj loj es los cawm noob neej niam teb na. Zaj no yog kuv zaj thawj zaug dab neeg piav xwb es tsis txawm piav, piav daig daig piav rov qab rov quav tsis zoo mloog los thov zam txim pub nawb. Es zaj no muab piav los xaus li no xwb os.